Evet, bu çamaşır makinesi. Kendi suyunu almıyor. Öyle bir durum yok. Çünkü su olmadığı için bağlantılı. Su elle dolduruluyor. Buraya elinizle suyu dolduruyorsunuz. Burada ayarları var. Çalışıyor. Yani evlerinde suyu olmayan, yani şebeke suyu olmayan kişiler böyle çamaşır makineleri kullanıyor. İnanamayacağınız bir şey daha göstereceğim. Bunun kurutması da var. Bakın, buraya çamaşırlarınızı koyuyorsunuz. Burada sıkma işlemini yapıyor. Ne düşünüyorsunuz bu çamaşır makinesi hakkında? Kullanmak ister miydiniz?